yo no sé qué es lo que está pasando con los funcionarios del gobierno. Estos funcionarios son pagados por nosotros, por la gente del pueblo. Señores, pues yo no sé qué. Ellos van al Estado a lucrarse, a salir millonarios. Ellos creen que es un botín de ellos. Y lo que yo recuerdo es que en campaña el presidente de la República siempre hacía énfasis en que en su gobierno él no aceptaba un caso de corrupción. Y él lo decía, eso está en los videos por ahí. Y estamos viendo cómo sus funcionarios están siendo involucrados, o se han involucrado en casos de corrupción y el presidente no dice nada. Porque bueno, se lo está dejando al PEC. No, será. Pero el presidente no se pronuncia. Pero Milagro tiene como 200 y pico de expedientes también. ¿Y por qué no se menciona, no mencionan en la prensa para que el pueblo se entere cuáles son aquellos que están cometiendo corrupción con el dinero del pueblo, del Estado, que no son dinero de ellos? Señores, el dominicano o estos dominicanos que llegan al poder, lo que quieren es salir millonarios. Porque lo que quieren es tener una vida cómoda a costa del pueblo. Entonces es lamentable que uno pierda ya el interés en lo político. Porque lamentablemente yo particularmente esperaba que el presidente de la República iba a hacer el cambio que él tanto soñó, que le prometió a este pueblo en su primer gobierno, y el segundo gobierno que está llevando, estamos viendo cómo lleva este camino, el derrotero que lleva con estos funcionarios que tiene al lado. Entonces, yo me siento decepcionado, yo no tengo nada contra este gobierno, pero es que eso está a simple vista lo que se está viendo. Esto no es un invento de nosotros como programa. Entonces es lamentable. El gobierno no lo que hace es que mueve de una institución a otra estos funcionarios. Entonces, ¿qué significa eso? Porque si él está viendo que un funcionario le está haciendo ruido en una institución del Estado, porque hay que tenerlo. Porque hay que tenerlo ahí para no decir una palabra de esta que a veces uno le da coraje de decirla, ya que no es nuestra forma de uno comunicar. Pero es penoso eso, lo que hace es que lo premia en otro cargo político. Entonces es lamentable. El pueblo tragándose un cable, estamos viendo la deficiencia en todas las instituciones, en educación, en salud, un caos en el tránsito. Las obras que el gobierno ha iniciado no terminan. Están ahí. Vi ahí en el periódico Diario Libre de que aquí, en el casco urbano que es Santiago, es un caos porque ni hay un semáforo funcionando, pero tampoco hay una AME. Pero allá arriba la ruta no están ellos. Sí, viendo que cometa una infracción para poner una multa. Y no es que yo apoyo de que los conductores cometan infracciones, pero allá arriba no están haciendo nada. ¿Por qué no vienen aquí a la 27 frente al Palacio de Justicia a resolver ese bendito caos que se está armando ahí? Porque ahí abajo, ahí en esa zona, no hay un semáforo funcionando por el monorriel. Entonces, vamos a ver si nos organizamos, ya está bueno, la alcaldía, los gobiernos locales que hagan algo, porque para eso están ellos, para eso que están.